Deihtak thu ngai dingin ah, nai a tawm penpen nai 1 zang ding maw, siapa in tuni den ang gen e ve. Tawm pen nai 1 sermon zang ding ci-in ah, tua dingin kiging ding maw. A tawm pen ei tua, tua i ciak tua ding kiging dingin ah, deihtakin ah, a hih theih nak le pen hak sinsen ding hiang, pil mahmah danin a hak ding hiang. Halleluiah. Halleluiah thum vei ci-in ah, tua khit tak ciangin ah siapa in ah hun khempeuh a panna panin a tawpna dong hong zang dingin ah sam ding hiang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Na tu nai kei vo, siapa. Pasian. Nai 1 hun hong kipia in, a cingpu zat sawm ing tuni, nai 1 le lang. Ina, a cingpu a kisep tak cianga a thaman a double khawng kipia i ciang kei lawp e. Tuni-in ah Topa min tawh kalsuan mimal khempeuhte Topa Jesu min tawh no setting. Tuni pen a lamdang mahmah in sermon khawng pai kha ding hi. No mawh zong bang lo thei bang thei. Ina Pasian thugen ding in ah pulpit ah i din takteh bang i gen zaw tam maw, bang hoih pen tam maw cih khawng hong om thei zel ahih man tuni-in ah a masa in ah Lai Siangtho simna in, kiamna nei leng in ah kuamah i cim loh theihna ding maw, i cim pahpah theihna zong a Kha Siangtho Jesu min tawh bang hiam maw i nawkkhak masak a kul zel ahih manin ah Lai Siangtho sim ding pen tamsak pian ing in ah, a hiangin ah khat le nih khawng sim suk ning in, tu ciangin ah a thungetna nei leng ka ut a. Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna ciang gen sawm ka hih tak cianga zong hong sau mahmah ding. Thusuakte zongin ah, Sion a Lai Siangtho sim ni pen Piancil pan Mangmuhna hi hong cih lian in ah, thusuak nei khawng man mahmah in maw tuang tu pawl. Tuni Lai Siangtho sim ding, Late 87, tang 5, tang 6, tang 5 le tang 6. Late 87, tang 5 le tang 6. Ezekiel 16, 44, Galatia lian 4, neu 24. Tu teng sim leng a dang teng bel damdam in ah gawm suksuk ding ka lunggulh mahmah a. Tunin hih Lai Siangtho pen a lamdang mahmah Lai Siangtho bek tham loin tuni a thulu zong ka na guan a, thulu pen den tong gen ning in ah. Late 87, tang 5, tang 6 ah, Zion tawh kisai-in ahih leh minam khempeuh ama sung pan a suak ahi hi, ci ding hi. Bang hang hiam cih leh Sangpenpa mahmah in amah a kipsak hi. Tang 6na, Topa in hihte pen khua lai a suakte ci-in minam khempeuh ciamteh in a gelh ding hi. Ezekiel 16:44, Topa in Jerusalem aw, tanu in a nu sun cih paunak pen mite in nang tungah hong zang ding hi. Galatia lian 4, a neu 26. Galatia lian 4, a neu 26. Ahi zongin vantung Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu ahi hi. Cih tua teng hong sim ning in ah, Pasian kammal i simkhak Topa in tanchin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa ka lung uh dam hi. Tuni July kha, kha thak ni 3 ni, nangman Topa kum lang nong zawhsak hi tak ciangin ah, nipi masa ni in ah na thute sin ding le na thute gen dingin pulpit ah nong dinsak a, damna nong piak bek tham loin pawlpi mite cilamtakin hun hoih takte nong ngahsaknate hong lungdam nehpihna kong phat uh hi. Tuni a ka thugen ding thu le late khempeuhte tungah nangmah hong om inla, thugenna nangman ka kam, ka muk, ka nuntaknate zang a, a ngaite nuntakna thak, kha thak le Topa kilamna thak a suah theihna hong thupha hong pia dingin, nai khuami Jesu na min siangtho in a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. I vekpi in tu kik ni. Tuni pen minsapna khawng om leh ut veng aw. Pulpit ah i kikhop tak ciang, Pasian bia i pai takteh, na khat peuhpeuh hih Pasian thu tawh i kalsuan takteh, i min a kisam zel ahi ve. En i min hong sap lam thei lo. Pasian hong sam zel in ah, hong sap takteh bangci lai hiam cih leh tu laitak hong sap bang ciangin ah, Siangsan Hoih te innkuan cih dan khat hong sam ding maw. Om cih bang dan a tua cia a nungah Joel te innkuan, Joel nang, bang e ta, Sophia te innkuan cih khawng a kisam den ahi laitakah. Biakna biak takteh, Pa Cin Khen Thuang te innkuan cih khawng e, Pa Kim Lian te, ahih kei leh Tang Lian Khai cih dan khawng e. Ciangah Tang Sang Ta cih khawng zong maw. Cih bang dan a kisamsam ahi bo, en hi hong sap lam thei lo ve. Hong kisamsam in ah, hong kisam hi takteh bang ciam cih leh, ia, chairman pa hong ding den o. Hih lam nga hi la, deihtakin kilak deuh. Hong kisap takteh biakinn sung lut takteh, a puan silh dan khawng kian ahi ve. Papite in puan hong silh uh ciang hih bang sitset dih hi na, a kawnggak zong hiah, a tangtak a hih tawh, hih tawh, a kawnggak a bel maw. Ai ci sesawt a kihi lo ahi ve. Takteh puantung silh bang khat veivei. Hih ci leh leh khawng mah ai khawng e. Hih ci leh leh khawng mah ai ke. Khat pen kikhum, khat pen kikhum lo. Ci bang hi lo. A kikhum kei ve ta leh kikhum lo vet ding. Ci dan khawng a tu cia sitsi hong lut den hi ei. Chairman pa hong din takteh, chairman pa hong din takteh, amah ut bang hong gen gawp hang. Sitsi zi pen hi khempeuh hong a sit zia hi mawk ve aw. Halleluiah. Lungdam na tu ai no. Numeite bel hong sitsi zi lutsak dan hi. Eite pen puansilh nikten omdan, tutdan, kholdan donga Pasian mai-ah a kilak ding dia, mi siangtho dia Topa in hutte, Topa min thang ta hen. Tua manah Siampi Laibu sungah pasalte le a sam uh la tomsak lo lo ding, la sausak lo lo ding ci-in ah hong gen hi. Numeite ah le Korintu masa lian 11 a neu 5 i et tak ciangin ah, numei thungen a zong a lu sin ding hi. A lu a sit kei leh sammet tawh kibang hi. A lu a sit kei leh a pasal a lu a daisak hi ci-in ah Lai Siangtho sungah om bangah deihtak a ei a kalsuante hi ve. Na lu na sit bek uh lo, na sam uh zong tan lo ding. Hi lai ko nupite. Pawlkhatte beh sam kong tan gawpin i lu sin peuh leng ci nei vuam thei loin i Lai Siangtho tawh kituak bang dana a kalsuante i hih manin mite a dia eite pen a lamlakte a sanpiate Topa minthanna tang ta hen. Tuni a i sermon ding pen ka gen, hoihtak ka gen khakte na ciapteh thei kei bek ua le ka gen khialhte bek nong ciaptehsak ding Jesu min tawh hong thum neu ngam ing. Kha thei thei thu ngai kei leng lawm ei chairman pa ei ke thugen pan thugen vo cu bang e a gen peuh cu bang mawk in maw a ngai tingteng bel i khiangate khong peuh kidong kik thei man tuni na Sobua Pasian thugen a kom lai na lianpi a cihte pawl pen amah bel thugen bel cik peuhmah bilbel e. Ai dei sang zong thei ba na ka thugen khial teng ciamteh ina ka muh ka za teng bang e ka om dan teng ciamteh maw kai ve. Tu dan khong leitungah a om hi na bang bang ta zong tuni na thu ka gen pen a man lo peuhmah gen sawm vet lo hi. Tuni in tua ciang i man i min a kisam cih khawng zong maw ei activity ci diam a i sep khat peuhpeuh i min a kisam den hi. Sawma khatte sawma khat a khiat I khiat teng zong na min kisam den in. Na min a pa kei, na khiat kei, na min a kisam den ahih lam zong na theih ding deih. Ina ka pek takte na lam uh te cih ning e, la a lamte zong a min kisam den e. A lam lote zong a min a kisam hi e. Tuni in sanggamte aw, ina khat peuhpeuh ah Topa dia siangtho taka kalsuan a, mite teh bek tham lo a, nang mahmah a kimuang ngiat ding Topa nong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni bel chairman pan hun tampi tak hong pia in ah, ko zong den a kiciam e. Hong simmawh hong bawlsia khat, hun sau zaw cik hong a leh, ken ka del a nang hong huan pah ding. Hi huan ngiat ding sia, deih ta nong gen sia va le bel ko tegel bel hong kigum mahmah ding ka ta, lauhuai mahmah ding ka ta. Tuni in lungdam. Pasian hong hehpihna tawh tuni a i thulu ding pen hong gen suk pah ziau lel ning in ah, i pianna nu cih deih mahmah hi. Pianna nu, pianna nu man. Eite in i theihsa mah bang Jerusalem ahi hi. I pianna. Hih pianna pen i gen tak ciang bang pan a hong piang hiam cih leh, i et tak ciangin ah, a pianna pen Abraham pan a piang ahi. Abiahang, Abraham, Abiahang, Abiahang ci bembam hangin ah, Abram pen Abraham a min kilaih, Abram pen Abraham a min kilaih hi. A zi pen Sarah pen, Sarai pen Sarah a kilaih hi. Tua man tuni in ah, hihte tungtawn a Topa na a sep ding, leitung mite na a sep ding a genna ahi a, upna tawh mah hong kalsuan i theihsa mah bangin ah, a hiang ta hong nei lo ahih ciangin, ta hong nei tak, ta hong nei lo ciangin ah, a zi i silanu, a nasemnu cin mah Hagar tawh ta hong nei. Tua zong a lungkim tak ma a zipi in, ken la ta nei nawn lo ding ka hih ciangin ah, hih ka nasemnu tawh lumkhawm in ci a, letsong a pia hi ve. A zi a lupkhoppih ding maw? A lupkhoppih a leh ta hong nei in ah, Samuel hong nei hi. A hiang Pasian lungkim lo in ah, ka suan, na suan na khakte pen Abiang tam, ta tampi tak na nei hang, na suan nangma suan tektek nupi tawh, a zipi tawh a ta panin ah a suan khak sim ding ci ahih ciangin, a kum uh lah, Abraham pen kum 100 hong cing ding ta. A zi pen kum 90 hong cing ding ta in ah, teek mahmah ta in ah hangin ah, Topa vantung mite pai in ah ta nei ding a khuan pian ta hong nei in ah, a ta pen Isaac hong puak hi. A kum bel kum 12 bang kihal leh kilawm hi. A suang masa ahih hangin ah, a nusit tawh, Sarah tawh a neh ta ahi lo ahih manin Pasian lungkim lo in ah, Isaac bek tungtawn in ah a suan a khak sim ding in ah Pasian a ta taktak Isaac bek a na gen hi. Tuni in sanggamte aw, hih thu pen dena Lai Siangtho i sim suk khawng e takte Abiang in ah hih bangzah a ciang a, a cianpha nu tawh ta neih theih na dia, a bang dia ta neih theih na dia cianpha ni hiam cih leh, na suan na khakte pen sehnel zah, van a aksi zah pha ding ci a, a ciam khit tak ciang a, hih zong, ei zong ngaihsun thei leng ta nei het lo te, i ta, i suan a khak ding zong ding ci amau in ah, a Pasian thu lo in ci ning e. In ah, a thuai mah a gen ahih hangin ah tuni in a ta man hong suak lo in, tua Isaac bek panin a suan a khak pen kisim ding ci-in ah a na gen suk ahi hi. Tua man tuni in sanggamte aw, eite pen Isaac banga thuciam ta maw, ahih kei leh ta maimai zawl ta khawng maw ahi ding. Tuni in ah i dahhuai, a dahhuai mahmah i lungsim sungah i khen ding ka ngaihsut hi. Tua ciang Topa Jesuh pen i theihsa mah bang si-in kiveng thokik in ah, Olive mualah, Tanluan mualah thuciamna nungzuite tungah hong pia hi. I theihsa mah bang Mate, Marku, Luka sungah thuciam dang pia dipdem in ah, Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho na ngah mateng uh Jerusalem ah na pai kha vet kei un ci. Tuni pen tu laitaka debate tawh kisai ka lungsim sungah hilhcian mahmah kisam ka sak mahmah pawlkhat om hi. Mizo gamah i siapite Trinity pana a muan mahmah uh leh, Reverend Thang Lian Sang bang pen amah Mizo UPC te laka makaipipa a sep laitak hi leh kilawm dan hi. A hiang tuni hih Lai Siangtho amah tawh hong kinial, hong kinial a tawpna takte bangteng tawh hong suak hiam cih hong i theih kei a, i theih sa mahmah, Lusei pau a siamten zong na ngai dih uh a. Tua man tunin Olive muala a thuciam a vaikhak pen Johan sungah zong in ah a na gen a, tua ciang Mate, Marku, Luka, Johan sungah na gen hi. Mate sungah bangci na gen cih leh, note leitung khempeuh vak kawikawi la, mi khempeuhte nungzuite na suaksak hi tute, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tui phum un, ci. Mate, Marku sungah pen thu um a kituiphum ten gupna ngah ding ci-in na vaikhak hi. Tua ciangin ah Johan sungah, a lian 3 a neu 5, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik leh Pasian gam sung tum thei lo ding ci-in na gen in ah, diktakin a hiang na vak kawikawi na pai na ciangin ah Kha Siangtho ngaksak phot hi. Sanggamte, tuni in ah Kha Siangtho na ngak un, na pai kha vet kei un cih pen Topa thusuak ahi a. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum na cih pen, na baptize na cih pen Jesuh kammal hi. Sanggampa Thang Lian Sang le PC Biak Siam a kitakte, Pa, Tapa, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho a min, Jesuh a cihna Lai Siangtho hong lak in a cih takte om lo ci a. A hiang hih laitakah a pai kha dia sawl loin na ngak un. Kha Siangtho hong tun tek thuman thutak pulak dia, na theih loh thu kei hong theisak dia, keima minthanna kilang ding, ci-in ah Topa Jesuh in a vaikhak dimdem in ah, amau zong pai kha loin Kha Siangtho hong tun ding ngaksak a, Kha Siangtho hong tun pen i theihsa mah bang Pentecost ni-in Kha Siangtho hong tung in ah, tu laitakah Jesuh in a sawl bangbang in ah, Peter Kha Siangtho a sawl bangin ah, Kha Siangtho theihsakna tawh Peter na hong sem takte Jesuh min tawh hong baptize ahi. Tuni-in ah PC Biak Siam bang bang ci, no Jesuh pen Pasian a sang, Jesuh um mahmah in, Jesuh nungzui ing ci-in, Jesuh thu mang loin Peter thu mang zaw ding maw ci khawng a na gen maimai a, sanggamte aw. A tu kikal ah pen kuam thukpi khat a om a, Jesuh min tawh a kibaptize theih nadingin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min pen Jesuh a telsak ding Kha Siangtho ngak phot ahi. Halleluiah. Tu Kha Siangtho a ngak man a, a Kha Siangtho theihsakna banga Jesuh min tawh a baptize ahi lam en i tel mahmah. Amau pen tel nuam loin zong man lo hi ci mai e. Tuzah donga tuni-in ah a kido ahi a, leitung a i zah cianga kidona pen kei bel gualzawhna khatvei ka lak hi-in ah, Seattle ah ka pai laitakin zan thapai mu thei loin Trinity le One God kikal ah Topa, Khristiante bang tanvei buaisak ding na hiam? Nangmah nong sawl taktak ahih leh tsunami taipuai guan ding ah nangman na hong sem in. Na lamdang tawh, Elijah mah bangin na lamdang tawh bawlna tawh keimah hong zang cin, deihtaka ka kiapa le tsunami taipuai a vuan ka hi a, tu laitakah zong, hih laitakah zong gen khin ing. Pisa tui a khang ding, tuicim a tung ding dektak hi bawl ka hi a, mau gam teng. Pisa hong sang ding a cih pen nitak khat zan khat bek mei hong mit hi cih tuni-in i thei a. Tua man tuni-in sanggamte aw, hih laitakah Pasian Kha Siangtho kamciamna a ngak hihte pen Pasian suan, Pasian ta taktakte ahi a. Pasian Kha Siangtho ngak lo a, kei zong hiah Tulsa Doctor Zam Khan Thang mah tawh ka na nial a, Peter-te pen a khial hi ci mai hi. Aw le, Peter-te a khial ahih leh amau Kha Siangtho ngak un Kha Siangtho hong tun takteh vangliatna na ngah ding uh a, thuman thutak hong pulak ding a, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding ci. Kha Siangtho ngakten a ngak uh ciangah Kha Siangtho i sawlna bangah a gen a, a sep uh khial ahih leh nang pastor na hi zongin, doctor na hi zong cin deihtakin ka selpo gawp kha amah zong, nang tawh sawtvei keu nawn dah ni hong cin ah, ka khawl mai hi vua. Khristian i buaipih mahmah pen Pa, Tapa, Kha Siangtho thum a kigawm le Pasian khat bek cih i buaipih mahmah leitungah, leitung khempeuh a buaipih ve aw. Ahi hang ei i theihna tuni-in ah Topa thumgawm Pasian, Pasian khat, Israelte Pasian ahi, mihingmang piang Jesu, mihingmang suak Jesu Pasian a sangte pen Jerusalem a piangte uh hi. Halleluiah! Halleluiah! I pianna mante ahi. Topa thumgawm Pasian a umte koi a piang hiam cih a pianna uh Babylon hi. Halleluiah! Hihte tel lopi a mot awtawt dih le mot om dih hi nawn vet lo a, nang mahmah zong hih thu na tel sinsen ding Jesu min tawh hong gen nuam ka hi. Tua man i theihsa mah bang hih bang dan a hun hong paito ahi a. Tua man tuni-in ah Late 87 i simna bang ci hiam cih leh, Zen tawh kisai-in mite, minam khempeuh pen ama sungah piang, ama sungah suak ahi ci-in a gen a, bang cih leh amah mahmah in amah a kipsak hi ci. Tu a pianna pen kipsak hi ngiat. Gukna, hih mite pen tua hua lai-a piang hi ci-in minam khempeuh ciamteh in a gelh ding hi ci. I pianna thei lo pipi khawng a om hai a i khak a lauhuai mahmah. Tuni-in sanggamte aw, hih i pianna pen eite pen tunglam Jerusalem a piang hi ci-in ah Galati sungah na gen a, eite pianna pen tunglam Jerusalem ahi a, sal ahi lo. Zipi ta, a zi taktak tate hi ci-in a gen hi. Tuni-in a zi taktak tate pen bang ci hiam cih leh, thu na ciam a, a thuciam banga a sang a, a thuciam banga a ngahte. Tua pen a zi tu pana a suakte pen ta taktak, nu taktak a neite i hi. Tua man tuni-in Topa Jesu mahmah in mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding ci a. Tu Pentecost in a Kha Siangtho takte tui tawh hong suak kik a, Jesu min tawh baptize a, Kha Siangtho hong an kam tawh hong pau ziahziah hi. Tui le Kha tawh hong suak kikna pen a man ahihna pen tuni-in Jesu min tawh hong tangko ka hi. Topa min thangna tang ta hen. Tua man Topa Jesu in bang ci, note leitung khempeuh vak kawikawi la, mi khempeuhte tungah lungdamna thu na thutukte, Pa min nungzuite na suahsak hi tute ci lai. Hilh hi lo, nungzuite na suahsak hi tute Mate sungah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un, na tuiphum un ci. A Kha Siangtho a ngak lo a, Kha Siangtho theihsakna nei lote in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kong baptize ci a na cing tottot mai ahi a. Eite pen Kha Siangtho ngak a, Kha Siangtho hong theihsakna tawh Pa, Tapa, Kha Siangtho ahi pen nidang peka i gen. Kei bang kum 30 pa, 35 bang hi ta hi pen ka gen maw. Gen cim thei lo, mah nai cia gen cim thei lo. A zuau hi lang bel kum 35 bang bel zuau. Zuau, zuau in kim vet keng. 35 bang thu ka gen maw, pulpit ah ka gen ciatciat. A tu pulpit ah ka gen ba Jesu min tawh baptize ve hong ko. A koi ci dan peuh, koi hiam cin tu. Tai zong buai sa ne. Nasa taka thu ngen a Pentecost in na lo kheng mang ai tak ciangah. Halleluiah. A Pentecost in hong kheng mang khin a, tu laitak ko 78 kum khawng pen a Pentecost in ahi zaw a kum 1987 bang pha khin mawk ai tak ciangah. A tu Jesu min tawh va kibaptize pan ding khawng pen a haksa mahmah. A thu luipi tawh hong kibang ahi ve. Ahi hang Topa a pen a thu lui ahi hang a, a kizat mahmah hun ciang kinak zat theih mahmah. Topa min thangna tang ta hen. Bang, kai, ka sawng hala si keu khat nu. Kisam kei mah se. A hiang hih pen dena ka zat tua hi ve. An ne dik bang lo khat ne dik ko ciang si keu kisam tu kai le kai sung a kai pen tua cian. Hih pen a kizat laitak a manpha mahmah e. Tun bel pulpit a bel i kibat nam lo maw. A hiang tua bang dana a hunte tel thei mel lo va. A hi a si keu ko mai ko a thupi dan ko hong gengen lai leng e. Ne gen. Mi uisante mi ne gente hong kici de. Ai zong ka ip suan om ciat te suan. Tunin sanggamte aw, i Topa thu pen amah a sensen a a na om ahi. I tel loh ciangah maw, tun bang pen PC Biaksiam bangin ah hih thu pen man lo ci a, a na kilaih ahi hi ci ve. A kilaih ahi a, Pasian pen tu ngam pen, sawltak masate in, Khristian masate pen Jesu min tawh baptize mah hi. Pasian khat man sang hi ci. Hong pai toto in ah, to thu mai lam a kithei hi cin. I Pasian pen a tu nga khat in, a tawpnate hong khang toto in thum pha sak e amau. Doctor Cian Pau cih bang dan leh tu pen khuasia mei da de tawh kibang ai. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min a kigawm tak ciang tu pen pum khat hi cin a. Doctor Cian Pau bang ci gen hiam cih leh, Pa min, ya, a lai Tapa min, Kha Siangtho min a hi teng pum khat hi tak te nu thum nei, pum khat a nei a lai sa na. Lauhuai lua maw. YouTube khawng en lecin ah lun a kawng nuai ciah mi nih kum nih khawng a nei om ei guai. Mulkimuai mahmah maw, thum a nei zong lai. Mite bel a piangsual hi ven. Hi ziau le i thumna pen lu thum khawng a nei khawng, pum thum khawng a nei, pum khat bek a zang khawm a leh a piangsual. Ei gen dan ci om nawn lo, piangsual hi mai. Dena tu zu tu pai den sin mua tu ma man le tu. A kawng ciang dong a nih pha ai cia om kawl tu me. Ai kawng lo sia pen zang khawm a tung sia nih, lu nih nei, pum nih nei. A piangsual. I Pasian pen bangtan a sau a, kum tul kum then, kum mak ci liang ni. A om zong a Pasian pen a khat ahihna pen a kilamdang thei lo, a khang thei lo, leitung a khang thei lo pen pen Pasian hi ei. Khang thei lo khat bekbek hi mai. A zi zong nei tuan lo hi tuang maw tua. Tuni a zi khawng nei le a ta nei ding a, a zi Pasian ta ahih cianga mihing bang pian takte mihing sunga amah kha hong lut ahih tak cianga mihing tapa, ka pa a cih theihna tua dan khat peuh a na hi in a cianphan. Ci mai ni, Pasian, ka mung ngai dak khen a pian cianphan tawh kibanga mi sunga hong lut in pa nei, mihing ta, Pasian ta a kici pan bek ahi. A hiang amah pen original pen, Pasian pen kha hi a, kha pen mihing suak, mihing pen Pentecost ni a Kha Siangtho tawh hong pai kik a kha hong suak a kik hi. Hih thu pen tuni a lamdang mahmah in tuni a ei pawlpi mite in tel sinsin leng uh ting. Tua mah vanglian Pasian tawntung pa nopsakna kumpi kua hiam ci-in hong dong leng, Jesu ci lo kuamah om sap nawn ding kingaihsun keng ei sungah. Tuni-in sanggamte aw, si le sa a piansak in, si le sa ahi a, Kha Siangtho a piansak a piang kha ahi. Si le sa a piansak a piang si le sa ahi a, Kha Siangtho a piansak a piang kha ahi a cih mah bangin, kha a piansak le si le sa a piansak pen i tel sinsen kei a leh a kitukal gawp tawh a kibang hi. Hih thu ka gen tak cianga Constantine kumpipa tu, 300, AD 300 hun khawnga, 350 khawng, ahih kei leh 51 khawng, 151 cih khawnga, hih Constantine kumpipa hong lau tak cianga to thum gawm Pasian peuh hong suahto uh a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh baptize dih pen, hong baptize uh a, amah ni cin amah hong lehciah kik a. Hih zong Topa Jesu mahmah zongin Mangmuhna 22 sungah a gen ahi zongin, Mate sungah a gen ahi zongin, lo khat, lo a neipa in a lo la mite tangtak a vawh pen zana a galpa paisim inah tanghum vawh inah Topa lo ah nang tang a sin mah na vawh hi lo hiam, tanghum tawh kikim hel hi ci e. I galpa in ihmut kala galpa inah a vawh hi. Tua leh ka bot kha dih vuam ciate bot kha kei un. A hun tak ciangin ah a sitte in a, an sal ah a tuhte mei ah kikhal dih ci hi. Tua man tuni hihte i ngaihsut in Topa Jesu mahmah a nungzuite kiangah thuciamna, Olive muala thuciamna hong gen takte Peter in amah hong dingto in Kha Siangtho hong tun tak ciang na mawhna kisik kik un cih pen tuni in ah gen cim thei lo hiam? Mite in mawhna kisik kik hi ci-in ah khitui luang a om takte pawlkhat khat pen gupna a ngahsa hi. Thugenpa Pastor Thang Lian Sang bang a genna bang nasiatakin gen mah hi. Thu um ding, thu pen Jesu, thu pen mi bang piang Jesu um ding. Tu kibaptai ding, a min tawh kibaptai ding, tuate gupna ngah ding ci-in. Note in upna tawh gupna ngah bek hiam? Gamtat pha tawh gupna ngah kang ci-in deihtakin ah nak nial mahmah ta leh tuni in. Tu ciang dong i Lai Siangtho simnate, i kalsuannate pen sanggamte aw, i khelhna le i itkhelhna khat beek leitungah om loin ka ngaihsun a, Pasian eite pen i nu ahi a nusat, i nusit a Jerusalem pana piangte Pasian hehpihna phat hi. Jerusalem pana piang nang na pianna koi lai om hiam? Koi ah piang na hiam cih leh Jerusalem a piangte pen Jesu Pasian a sang, Jesu min tawh mawhmaisak na kibaptai, Kha Siangtho a kamtuam paute pen Jerusalem a piang a si theihnate tuni in ah i gen phapha nuam lai hi. Mi tampi takte ni pen amau phuahtawm bangin ngaihsun in Peter khial hi a ci ek ngam uh ahi. Sawltak masate Kha Siangtho ngak a Topa thu tawmte na khial ahi a le bel eite nak khelh thei lo mahmah ding man dahhuai lo mahmah hi. Tua man tuni in ah Topa in ah hih mite hua lai-ah a suak ahi ci-in ah mite nong ciamteh dih hi ci. Tua man Jerusalem aw, a tanu na nusun cih paunak nang note kiang hong gen dih, hong gil dih a ci a. Eite pen Jerusalem ah a piang, Pentecost a piang tate tawh i kibang nam, i sun nam, na sut kia le nang zong na numan lo kha ci dih a, a tuh khawng hi dih pen lauhuai lo mahmah hi. Tunin pawl dangte i taih kei a, Lai Siangtho om dang om dan a gen to hi. Pawl dangte vantung gam tun le tun lo dih pen eite i thukhenna hi lo hi. A hiang hih Lai Siangtho pen tui le Kha Siangtho sawm suah kikna koi laitak a hong kipan hiam cih leh Pentecost ni in hong kipanin, tu Pentecost ni a a piang bang ngei tuni in tu ciang dong eite Pentecost ni a suahna a man tak Pasian theihpih a a suak, a man a kiciamteh ngiat Pentecost ni ahi a pianna Jerusalem a sun, Jerusalem ah a piang i ngahna pen, i pianna man pen Jerusalem visa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I passport pen Jerusalem ah Kha Siangtho tawh pianthakna passport mah a zangte hi. Tunin hih visa, hih passport-te a man taktak ahih kei leh a man lote a tu zel hi. A lauhuai mahmah hi. Sawltak 120te tungah hong tung thuman thutak ahih leh mite nial thei nawn lo hi. Bang hang? Tu Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibuan ni-a pawlpi a kibut pen leitung pastor a kici khempeuh a tangpil pha lo pastor zong va dong sin vua. A hei phutphut pastor va dong phial le cun zong Pentecost ni-a pawlpi a kiphut hi ci hi. I Pentecost ni direction pen tuni-in ah deihtakin a man taka i zat hi ka lunggulh mahmah. Na passport-te, na visa-te, na direction-te, i GPS-te a man tak mah i lat hi, i let hi ka ut mahmah hi. Tua man tuni-in ah leitungah Pa, Tapa, Kha Siangtho cia hong piankhakna pen hih Lai Siangtho mun pan mah ahi a, a tel lote in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ci-in ah tu teng mah cing tottot a a na zat uh ahi hi. Eite in cing lo-in ah a min ngiat tawh a kibaptaite ahi. Tua mi, tua min sim lo Vantung leinuai-ah gupna hong pia thei min dang om kei ci-a a kigen. Tua min mah tuni-in ah mawh maisak nadingin, tuni-in suahtak nadingin, i dam nadingin, dawi hawlkhak nadingin, na lamdang bawl nadingin. Philippi a lian 3 a neu 17 ah, na hihna na bawlna khempeuh Jesu min suangin na hi uh ci. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in i khial nai kei ka kisa a, tua manin tuni i pianna nu, i pianna nu a man ahi nam? Na pianna nu a man ahih leh hih hong piangsakpa Jesu Khazih sakramente nek, a man lote nek theih lo hi. Na pianna a man kei leh hih lenggah tui khomun khawng na neknek hang, Jesu min tawh na neknek hang a mawk na pi suak ding. Bang hang Lai Siangtho Mate lian 7 neu 21 ah, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung khuasung tung lo dia, vantung a om Pa deihna banga gamta khempeuhte vantung khuasung tung ding hi. Tua ni takte Topa na min tawh dawi hawlkha ung, cina damsak un, na lamdang bawl un. Sanggamte tuni hih laitakah na muh tang un Jesu min zanga dawi hawlkha, cina damsak, na lamdang bawl zong na om ta om maw? Zong om thei nuteh. Ahi hang eite na leng hih zah ciang vangliatna nei lo. Tu vangliatna Jesu min tawh neite na leng Jesu Pasian a san loh manin, a pianna a man loh manin, a nu a man loh manin, mawhna bawlte ka kiang paikhia un ci. Topa Jesu bang dia a kithat hiam? Nang pen Pasian, mihing in a picin Pasian a kibawl. Pasian pen Pa aw a ci lailai. Dawi lawm nei hi teh ci lai bo. Judahte. Kei pen tunglam mi ka hi a, no pen nuailam mi na hi uh. A bianginn ka ni mu nuam a, a muh takte a lungdam mahmah hi a cih takte nang kelkal. Cin nang kelkal a cih banga, nang kelkal. Zan mah mi, thai mah mi lo ni hiam? A biang tawh bang kisai niam cih leh, a biang pianna kawm a cihte na sa mahmah hi. Kei pen nuntakna tunglam pan hong pai ka hi. Kei pa, kei pen, keimah kici pa pen kei ka hi lo na theih kei uh leh, na mawhna sungah si ding teh ci-in ah, mawhna sungah si, keimah kici a tel loh man a, a mawhna sungah si ding a, hell sung tung ding a, note kong thei ngei kei a cih pawl a pai ding teh ahi lam. Tuni-in hih Lai Siangtho tomkha sung kong gen hi a zong, kei sermon siam ing in ah ken minute 30 val khong, minute 25 val khong gen sawm lo, gen sawm lo. Zanin bel Zomite thu gen dih pa khat pen doctor khong hi ven maw, amah tom cim cing kim a cih leh tawh thei nawn lo ve, amah. Tu bang dan khong kei ut nawn, kei hai nawn lo ve. Tu nong khawl ziau di ta kai. Nak pil mahmah ngaw ci mai ni mai le kipat eng so. Ei le kipatte pen sakhi ngal le mi a khat le a kipatte pen a bang a bah sa bang ke ci bang dan. Ei kipat leng zong nuam maw. Lungdam hei. Tuni-in sanggamte aw, hih thuman thutak pen i theih loh khak ding dah mahmah hi. Bang ciang i gei zakzak hi, den a ka gen mah bangin a thuman thutak kong gen na, na ciapteh kei uh leh ka gen khelh bek na ciamteh ka cih pen, ka gen khelh na leng ciapteh dia hong deih ten bel a ka gen taktak pen ciamteh leh cun nak deih luai veng. I nuntakpih taktak dih ven tu no sanggamte aw. Mite tawh i galvan hi ei tu laitakin. No UPC nupi naupangte na lengin Trinity te pen tu laitak kap thei le a kap dih uh cin tua. Leitang kinialin maw. A nial dan amah lo tette san zong gen ning e. Bawlung i suih tak ciangah, kai, suih phei, suih phei ve tu ci ve ei ciang. Ei a tual a pai leng kitu ci khol lo, siam khol lo ve. Ai ang. Pastor Thang Lian Sang bang pen ken aw ka aw lo na mun thum mun bia cian li ken mu ai maw. Kei taktak lang zong i thei tuan khol lo dan te kai ve. Ai ang tuni-in sanggamte thuman thutak kong ka deih. ka deihna hi. Thuman thutak pen Kha Siangtho a ngak a, Kha Siangtho a theisak takte, amah zong Jesu Pasian a sang pan hi maw. Thomas zong in a, sanggampa Thomas zong in a nak pawnte, a khut pawnte ka let a sia, ka mittang a mu bek tham lo, lawng kha leng ka um ding cia. Aw, Thomas en, hei, um in la um khial kei in. Ka nak pawn en, ka khut pawn en, um in la um khial kei in. Tute bang ci, ka Topa le ka Pasian aw, ci pan nai lo. A sanggamte in zong sang thei na sa nau sang. Buk pawi kham a pai ding hi a, zong khat vei gen ning. Buk pawi kham a pai ding takte, nang minthanna ut na le va pai la, na lamdang va lak ve ci. Kei ka pai kei ding ci Topa Jesu zong a sanggamte, leitung mite le cia khem ziau le le. Ama pai, a sima a thuma pai ai. Mite lakah zumpi daipi kisa mahmah e Jesu a sanggamte. Thah dia sawm den hi ve. Eite na a Jesu pen um kisa, a nu Mary na leng, Ave Maria cia deih taka i hih daudau vang. Topa Jesu leuleu Mary pen khat vei bek nu ci ngei lo. Numei aw ci bek a na setsan hi ei. Ei si la sa numei aw i cih khawng dia lauhuai mahmah hi ei nute maw. Tunin sanggamte, hih tengah i thugen i khawl ta dih a, bangbang i ta zong i nuntakna Topa in eite i visa a man nam, i passport a man nam, Pentecost ni mah Kha Siangtho a kipuak tak ciangah a gamtat tektek mah banga Jesu min tawh kibaptai, Kha Siangtho a kamtuam pau a, Kha Siangtho tawh kidim a, Jesu Pasian in a tel takah a gen theithei in a, tute pen Topa tetti ahi hi. Kha Siangtho suak lo in kuaman Jesu pen Pasian cin tetti khan ngam lo hi. Pentecost hong tun takte, sawltakte na takin hangsan a, hih min tawh thu gen nawn kei un a ci a. Ua note thu mang dih maw, kote Pasian thu mang zaw dih maw, note thu mang dih. Ka theih thu le ka tel thu, ka zak thu gen lo in om thei kei un ci mai. Gentheihna haksatna thuak, gentheihna velna haksatna thuak takte, Pasian in kote gentheihna thuak dia kilawm hong sa ahih manin cin ka lung uh dam mahmah hi ci lai ka pawl uh thuak. Halleluiah. A gentheite, a satte, a bawlsiat ciangin ah thuman thutak hangah amau gentheihna haksatna thuak ahih manin ah lungdam mahmah uh hi. Sanggamte, tuni-in ah gen dih tampi tak om lai, a hiang nai teng tawh i kawlbawl dih a. Tuni-in Pasian ngaihpihna tawh tuni a hih laitakah denin sacrament tawh kisai zongin ah, a pia khate a din deihtakin Sia Thang in thu hong ngetsak khin in i lungdam mahmah a. A hiang hih bang dana Jesu pen a tel thei lo, i pianna koi pana piang ciat thei lote nek hi loin Jesu in kei nong phawk nading un na bawl un ci. A phawk cih tak cianga Jesu Topa i Pasian cia phawk bek hi lo, ama pianzia, nang pianzia theih takte, nang tang dia si ahih manin na nuntakna pen nang a hi nawn lo, Jesu a hi. Kei pen Jesu a ka hi a, kei Jesu tawh pumkhat sakhat a suak ka hi. Kei pen amah tawh kikhen thei nawn lo a, amah in na nuntakna pia, kei hong tat bek tham lo, a sisan a naisan tawh hong tat hi. A Kha Siangtho ka sungah om a, tua man ka nek dih ka Kha Siangtho, i Kha Siangthote i hinsak kik theih nadingin ama thuciam mah i kalsuanna pen Topa Lai Siangtho khatin Topa thu a mang mite pen Pasian a Topa a theitelte ahi a ci ve. Tunin Topa theitel din Topa in a thakin thupha hong pia ta hen, lungdam ei.